amiguitos, ¿cómo están? Yo soy Luna Cole. En este video les traigo Saladix picante, snack, tapas fritas. Son de... Este es de chili y limón y son edición limitada. Y también les traigo otro paquete que también son lo mismo, pero son el sabor es pili pili y también son edición limitada. Vamos a empezar. Voy a empezar por el rojo. Me voy a comer 5. Nunca los probé. Uno que no sean picantes, tan picantes. Como son chiquitos voy a agarrar así 3, 4 y 5. Con este que está doblado. 5. Me voy a mandar todo seguido. Vamos a la cuenta de 3, vamos a empezar ya. Agua, producción. Agua, producción, por favor. Pica mucho de verdad. De verdad, en serio, pica un montón. Pica un montón. Son horribles. Todavía me pica la boca. Mi prima recién acaba de probar y le pica mucho. No, todavía te quedó, ¿no? A mí también me quedó todavía. ¿Vas a comer? Vale, entonces no lo hago. Vamos por abrir por el otro. Este es de chili y limón. Chili y limón. Pica mucho. Bueno, ahora vamos por el otro. Voy a abrir. Ya está abierto. Ay, huelen súper mal. Mira, ólelos. ¡Horrible! Mira, ólelos. Vení, ólelos. Huele súper mal. A ver, este no huele mal, pero este es súper feo. Huele súper feo. Estos son blancos y los otros eran rojos. Ay, no sé. Voy a comer 5. Van 2. 3, 4, pero este está doblado, ¿sí ven? Está doblado. 4 y 5 está roto ahí. Ni a mí. A la cuenta de 3 me lo voy a comer. 1,
2 y 3. Por eso quiero sacar la llave, no puedo, no estoy. Que sacar y después le pongo. Y otra máquina después me pongo. Si yo quiero sacar este de linterna, pero es para qué. Luna, ¿querés usar mi celular? Esperen un momento. Bueno, voy 1 y ahora voy por el 2. Voy a mandarme todo seguido y perdón si recién se escuchó ruidos que corrieron los hijos. Ya. Ay, no, no. La energía, me acabo la... Recién se escuchó un ruido, pero creo que fueron los perros. Voy 3. Perdón, se cayó la linterna. La luz, perdón. Ahí está. Voy a tomar agua, se me metió en el diente. Bueno, y vamos por el último. ¿Tengo agua? La producción me pasó coca. Y ya me comí los 5 de chile y limón. Y este en serio tiene un olor súper horrible. Huélanlo, huelan. Sácale la fila. La verdad es que está más extremo es este. Pero no te va a durar. Y perdón si se escucha que están hablando, escucha mi hermana por ahí atrás. El que estuvo súper genial fue este, el de Piri. Y este en verdad que no es picante. Yo no lo veo y no es picante. Y este así. Me voy a comer 5 más de estos. Quiero que vean algo. Luna, se me acordó que vos también, porque esto... Quiero que vean algo. Voy a agarrar la cámara para hacer algo. Esperen. Miren. No puedo agarrar la cámara. Miren. Está. Uno. Cállense. Uno. Miren. Uno. Le voy a correr por aquí. Uno. Acá. 1, 2. Esto no voy a contar porque son chiquitos, así que 2. Voy a recuperar aquí. ¡Ah! ¡Qué pedo! 3. ¡Ah! 4. 5. Puse estos dos juntos porque son cortitos y no había más largos. Así que... Vamos ahora con este. ¿Por qué no te puedo hacer la muestra?
¿Y por qué te dejas con esta vos, boludo? ¿La viste? O no, tú solo. O no la presté bien. Quiero que escuchen el ruido. Está súper crujiente y súper rica. Mira, me voy a acercar a ver si escuchan lo crujiente. No, no la prestaste. No sé por tonta la verdad. Ah. Ah. Bien. Ay, no sé, María, estaba distraída. Creo que no voy a comer más. Está súper picante. Vení, Zoe. Le voy a hacer probar alguna a mi primita a ver si quiere. Les quería enseñar algo que me compraron. ¿Qué es este? Vino con una camita. Vino con una camita que se abre el cajón. Y la luz prende de verdad. Pero se le salió. Se le pone igual. Ahí está, lo puse. Y se le pone el cajón. Y la luz prende de verdad. Esperen si voy a hacer que prenda. No me acuerdo para qué lado es y se le sale, miren. No tiene nada, espérame. Esperen. Miren, ¿lo quieres probar? Bueno, te estoy diciendo que no comas. Bueno, me vinieron dos de estos y prenden luz. Y me vino una camita. Con una camita, una almohada. Ah, sí, con eso vamos. Y bueno. Se le sale el cajón. Se le pone. Y bueno. Creo que hasta acá se volvió. Ah. Y... Nos compraron los Sims. Está demasiado cerca de Son los Sims y capaz 4. de hacer cosas. Los Sims. Y quiero que vean que no es mentira. Dice que creo que encima vos empezaste así. Vos empezaste así. Miren. Vos empezaste así. Ahí está el CD. Vienen dos. Ven, voy a guardar. Y ya está. Creo que sí, ya está. Ya está el fin del video. Y bueno, si les gustó, denle like. Suscríbanse por la parte de acá abajito. Suscríbanse por la parte de acá abajito. Compartan con sus amigos. Denle like. Un like. Y nos vemos en el siguiente video. Hasta la próxima. Ay, les quería enseñar también. Y también me compraron este alfajor. Pues salió acá en Argentina. Argentina. Y bye. Nos vemos en el siguiente video.